Nüüd ühe teatrietenduse juurde, mis jõuab lavale. Vaatajate, et laupäeval see kannab pealkirja Karin ja Pearu või Karin ja Pearu ja Andrus Kivirähk, kirjanik on täna hommikul televisioonis külas. Tervist! Tere, tere! No, sa oled seda prooviga juba näinud vaikselt, ma saan aru. Sa ju käid alati pealt vaatamas ja kas kui südames on rahulik tunne olemas? Mida vana Tammsaare pilve pealt vaadates praegu tunneb? Kes siis ei lasknud kahel tegelasel kokku, sina nad oma vahel kokku viisid? No ta peab leppima sellega ja ma arvan, et ta... Ei saa sekkuda kuidagi. Ei, ta ei sekkuda, ei saa mitte kuidagi ja ma arvan, et ta on suhteliselt rahul oleks sellepärast, et ega me ei ole kuidagi teda nüüd ära narrind, et me ikkagi lähtume puhtalt nende tegeleste loogikast ja kõik see tekst, mis nad räägivad, on mitte nüüd otseselt copy-paste Tammsaarelt, aga no ikkagi ma üritasin ka kirjutada nii, et jääks mulje selle näidendi ongi kirjutanud Tammsaare stiilis. Kas see kriipis su hinge hammu või oli keegi, kes tellis näeda sult selle loo, et Karin ja Pearut vaata, et näed, nii on? Noh, kunagi Katariinaga pärast meie eelmist tükki Ingel viimin taevali juttu, et võiks teha midagi, kus tegeliseks oleks Karin. Ja noh, loomulikult mul ei tulnud nagu pähegi, et ma nüüd hakkaks dramatiseerima lihtsalt õiguse neljandat osa, eks ole, sest Nüganen on teinud seda nagu nii linnateatris ja üldse. Noh, vaatajate truppi oli nii suurgi, et mängida sellist pompöösset seltskonnadraamat, et aga noh, huvitav ongi just ju leida mingid sellised avastamata nõkse ja tuua Karinele seltsiks siis just nimelt Pearu hoopis teisest köitest. Et jah, Tammsaarel nad kokku ei saa, aga tegelikult on nad ju väga sarnased tegelased ja väga värvikad tegelased. Ja väga selline ongi intellektuaalne klaaspärlimäng mingis mõttes ju viia nad kokku ja vaadata, et mis siis saab. Ja teistpidi läbi Tammsaare teksti ja nende tegelaste saab rääkida väga sellistest igavikulistest ja põnevatest asjadest. Kas võib arvata, et Pearu ja Karin siis karakterite poolest võiksid olla sinu lemmiktegelased või Tammsaare loomingus? Ma niimoodi ei hakka ütlema, et mis nad on lemmiktegelased, eks ole. Nad on põnevad tegelased, aga kindlasti leiaks seal Tammsaarelt veel ulga tegelesi, kellest saaks kirjutada selliseid näitemänge, näiteks lihtsalt mingi monotükk maurusest näiteks või noh, ma ei tea, mida iganes, eks ole. Lõppude lõpuks ka ehkki võibolla Andres ja Indrek ei ole nüüd nii värvikad tegelased, eks ole, ka neist saaks kindlasti mingi vahva tükki kokku kirjutada. Nii et noh, need Tammsaare tegelased ongi ju muutunud nagu põhimõtteliselt sellisteks ajaloolisteks tegelasteks, et pole vahet, kas sa kirjutad näidendi nüüd näiteks, ma ei tea, Konstantin Pätsist või kirjutad Pearust, et mõlemad on täpselt võrdselt Eesti rahva jaoks ajaloolised tegelased. Kui mitu varianti sul peast tiirles, kui sa Karin ja Pearu kokku viisid? Kas see lugu tuli lihtsalt kätte? Noh, lugu tuli lihtsalt kätte selles mõttes, et eks ma ju kasutasin ikkagi nende endi tekste, mis neil seal Tammsaare romaanis on, et ega midagi nüüd väga kardinaalselt ma sinna juurde ei mõelnud, et tõsi, ma kasutasin küll ka Tammsaare mingeid teisi lühijut nagu vanaisa surm ja tähtis päev, et neid ma siis põimisin ka sinna ja tegelikult ega seal laval ei olegi mitte kaks tegelast, vaid kolm, et lisaks on veel Kelner Juku ja kõik need kolm on pidevalt laval, et moodustavad sellise vahva trio. Kas peab teadma Pearu ja Karini tausta ka või? Peab seda tõde ja õigust teadma? Mul on seda nii raske öelda, sellepärast, et ma nagu ei kujuta ette, et inimene ei tea seda tausta, aga noh, kindlasti muidugi on neid, kes ei tea, eks siis saab näha. Ma ei saa sul öelda, et sul on vähe ettekujutusvõimet, siis raamatud räägivad teist teel. Ma olen ilmselt optimist, aga ma arvan, et tegelikult võibolla ei pea, sellepärast, et eks nad räägivad oma loodusele ära laias laastus ja võibolla see siis ongi just selline konks, mis meelitab inimesed pärast etenduse vaatamist Tammsaaret lugema, et teada saada, et mis siis seal päriselt juhtus ja mis seal siis veel oli ja kes on need tegelased, kellest seal räägitakse, aga keda ei näidata. No ma saan aru, et tegelikult Karini osa nii-öelda selles tekstis kujundades või seda lükates nägid sa juba vaimusilmas nii-öelda Katariinat ja olles temaga rääkinud, tegid sa seda tema jaoks. Aga ülejäänud tegelased või kaks tegelast, siis Aivo Drass ja Meelis Põder, suutsid nad proovide käigus anda sulle juurde seda, mida sa ilmselt proovisaalis otsimas käid, et näitle enda sellist avastamist ja uue loodmist teksti juurde? No ma käin seal ikka selle eesmärgiga rohkem, et kui võimalik, siis midagi aidata, eks ole, et kui mu mõistus selleks piisav on, et midagi nagu mingit näpuneid, et nõuadat anda. Et noh, Meelis Põders on lihtsalt vaatteatri näitleja ja loomulikult me valisime siis vaatteatri näitlejate ulgast. Raivo Drass on jah kutsutud siis mujalt. Aga iga selliseid
noh, trassivanuseid näitlejaid, kes Piarut, vana Piarut mängima sobivad, aga need Eestis teab, kui palju ei ole ja osad näist on ka kuskil riigiteatris palgal, nii et need on nagu raske kutsuda, nad on oma teatris kinni, need trass selles mõttes sobis, et on väga hea näitleja ja ka vaba mees, et teeb, mis tahab. Ja ma küll pettu, ma ei ole pidanud proovis, et äärmiselt huvitav on. Kõlab väga hästi, Jaanus Kivirek. Suure tähtu olemast laupäeval siis VAT Teatris esietendub Karin ja Piaru.